2023. Happy New Year 2023. Pathen, Pathen na boss. Tua hi kum lui mu. Ka jo, ka jo. Ate ta, ache bolo tante. Na lungset bana tin nop sa. In lai dam song in pe cha hi. Kum lui toh kikhen kou kit thei lou. Kum ngai kikhenpi jong chu. Ahin kou, athingin kum lui toh lhon ta. Na papai, na papai, o pha le kum lui moli. Phat kipa um, o akem mi tamta. Ahin pah lai achul tai. Ahin pah lai achul tai. Kan ko akem jinge. Kan ko akem jinge. Lunghel aum nge je. Aum nge je. Na papai, na papai, o pha le kum lui moli. O pha le kum lui. 2022 lhana, tua hi kum lui. Lut lai ta ha. Ka bon ding kipa u. Mu thei kit ding chu hile. Nunlui ngai jin ka hol. Nunlui bou kati ve. Na pamai, na pamai, o pha le kum lui moli. Kum lui. Lungset, set um jeng atai. Ka nehsah dam hi pu. Pu ti kithenga neh thei talou. Kum che che a, amai hung teh deu deu a, akhai hung thop ta. Pu houlimna mang o. Keima kum lui pache ding hitan. Kum lui sunga na dammona ho, na veisetna ho, chuteng le aphalou jouse keima ka pu mangpeh ding ahitauvin, kum thah hung lhun bangin phattheina thah thah in nahin pohpeh uvin tin, nahin lhun den tauhen. Amen. Ka deilou jouseu, kum lui keiman ka pu mangpeh ding ahitauve. Ima jouse, ka gel a lunghel aum tange je. Na pamai, na pamai, o phat le kum lui moli. O phat le kum lui molin, na lungset bang nam tin nopsa ding, in lai dam sung kim pet cha hi. Phat kipa um, akem o mi tamtah. Ihin pah lai achul ta. Khankho akem jinge, lunghel aum nge je. Na pamai, na pamai, o phat le kum lui molin. O phat le kum lui molin. Na lungset, pu na damsel o. Hinkho dinga chemachai ngai teu chu. Tuhin van gam nom a leng uvin. Itin chu pul i do diu ham le na. Phat ei ga bolpeh hon le chun phat te, kum thah phat tah kamu nom uve. Kipana thu le tohga kengin hung un. Tunin Pa hung e vang khom ding. Lhandam put na chonna thuphon angai nom. Kum lhunga mo thuphon nang te. 65 hin kum khat ahung lhing kit in, hiche jouse hi igel a ahile tua kum hung lhung ding jong kiti ma chu ahin. Hitin koi man diu ham na. Thupi ngai tauvin, hinkho neipa chu Pathen ahi. Geldoh utin. Tile chun, nikhat chu iti kisim ham ti ahile, Bible thudol a chu vet ahile, nilhah a kon nilhah hi nikhat ahin na. Ahile tua Constantine in khel in, midnight to midnight chu nikhat ahung soh tan ahi. Ahile tua hi hon, jan 12 a kon 12 hi chu ahin. Ipi chu jongle, hiche kum thah phat thah a jong hi, nikhat, nini tia hin sim diu hiche ahi. Hinkho neipa Pathen ahi ti geldoh jing puma, ni 365 sung man ding ahi. Theina, hou theina hihen. Kajah toh bal in ningkum ajou a chedoh pa jeh a chun, ningkum chun gathah kut jong namang tapouve ti kahen kalung na lheh jengin. Hijeh chun tukum hi, thing hen lang, chang hen lang, malcha hen lang, changmai, si, bal, mai, bek, kolbu, ajam thei hen, jam thei lou jong, aboncha ga phut kum hi ding ahi. Chule, lhagao lama jong, pastor, evangelist, solchah, Pakai lhacha, jat jat kisepdohna tampen kum ahung hi thei din, chungmang Pathen in, tukum hi vangboh hen. Amen. Eiho khu hi lou leiset le pon lei tamtah ahitan. Hiche hi Pathen in ga nasatah tah phutdohna ahung hi thei din, avel vel in gam leiset ho jong phatthei boh hen. Chu kan phondoh ahin. Tuhin kum thah ahi toh lhonin muchi kahin pui in, hiche hi kahin the ding ahin, mipi ten. Imit na lut lou din mit na sing cheu tena. Hiche hi hamphat vangphat na ding. Ihou thei dam thei na diu. Tahsa lhagao a ihat thei na diu. Amen. Kipa me, hallelujah. Lang hi kachang hi lai ve. Chuin tin, ihou thei, idam thei, iphat thei diuvin, Pathen in 2022, 23 kum hou theina, dam theina, phat theina, eipeh theina diuvin, vang le phat thei hin boh tahen, ti chu chaina pen a kaseidoh ahi e. Pathen loupi hen, Pathen loupi hen thum vei sei diu ve na. Pathen in 2023 eipui lhung tauve. Pathen loupi hen, Pathen loupi hen, Pathen loupi hen. Pathen loupi hen o. Amen. 2023. Happy New Year 2023. Pathen, Pathen na bo. Tua hi kum thah lem kipapina jal a cha idon diu ahi. Kum thah vang kivetna prize ho hi. Lucky number 7. Yes, yes. Lucky number 7. 017. Last number. Tua hi. Tuna mu da ham hung kiche di he. Koi tai. Tua hi Boimang. Boimang. Boimang, la, la, la. Korbok, ajon pen. Seven, seven, seven. Thank you, Tom. Ahile tua hi, ahi lucky number ahin sei a le, iphondoh leu. Khat chu hiti hiti ding tina ahi o. Hichea hin committee hin na. Ahi chu first, second, third ti ding jong chu a prize pa hi same prize ahin na. Aman jong kibang, athil jong kibang ahin. Hia chu aum kha lou thil khat ahi a chu hiti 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 le ti ahi a chu. Akibang a kin la kha ahin na. Hia chu, amu hi thakhat hi soh kei ding ahin, aman jong thakhat hin, hijongle amu masa nu, amu masa pa chu first ti tabang a ilah diu ahi o. Tilai pa chu ihet them ni first ahin, aga len chom ding poi tina. Second hi vang a chu neo chom lou. Lucky number. Lucky number. Seven. One. I love you. Three. Three. Hey, Carly. Zero. Nangan number check, number check. 017. Lucky number 0173. Ani. Seven khat chang ta. Ati kipa me. 2023 lucky draw. Amu masapen a Pa Gogo. Lucky number 0173. Sabel, Sabel, Aksan. Tua hi committee ho sese hin. Salam na iva bol tha diu hi o. Ai. Ai le. Athil kibang ahin, isei bang ven. Akang hi pe vo first e. Lucky draw winner dinga lucky draw. Kum thah vang vetna. Nu Nene. First prize. Lucky number 0173. White Sabel. Akang chu kikoi te hen kitia. Same le. Kador pa a pe no. One. Same le second. Five. Second le three. Di mo nai min jong di che. Kipa me. Lucky number 0185, second prize. Minlen Pi. Don. Langa kipa mansang din ama ga ko ve. Inpi pu, inpi nu pa na bonen. Committee ho sese mo salam ga ko lute. Second vang vetna, kum thah vang vetna, ani channa prize, Minlen Pi. 0175. 85 chu. 85. 0185, lucky number. 14. Kiding tan te. Lucky number nine chu te. Number 9. One. One. Na sei dan tu ha. Akin. 014. 8. 0148. 0148, koi ha? 0148. Check. Lo. Lo na. Koi an chu. EYD mina ka ka pa jung doi chu. EYD mina ka. EYD mina. Aba, beng. Lucky number 9, 9. 1. 1. 0121. Oi. Zero, one, two, one. Nanga ham? Koi ham? Rimoi. Boimangpi he o. Zero, one, two, one. TSO vang ni, TSO station kilou ta. TSO station kilou. Zero, one, two, one. Zero, one, two, one. Oh, kaina kita dam kita. Then. Third prize, lucky draw 2023, lucky draw third prize. Third prize, Rimoi. Ama in, eisanpi diuvin, ama in akou ve. Umte, umte. Oh, kona. Hey, kibel, kibel.